Dom Virgílio Cardeal destaka respeitu ba ferik katuas no tulun malu iha selebrasaun Domingu Resurreisaun. Iha misa Domingu Resurreisaun, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva SDB rekorda figura importante tolu ne'ebé evanjelista João temi bainhira narra kona-ba Jesus ne'ebé moris hi'as husi mate. Figura tolu ne'e mak hanesan Maria Madalena, Pedro no eskolante ne'ebé Jesus hadomi. Tuir Dom Virgílio, asaun ne'ebé Maria Madalena halo bainhira rona Jesus moris hi'as ona tenke sai ezemplu ba ema sarani sira atu halo tuir. Maibé Kristu nia moris hi'as sei la mate tan. Ohin, ita selebra nia moris husi mate, husi dezesperansa ba esperansa, husi nakukun ba naroman ida. Atu ita bele komprende uitoan mistériu Jesus ninia resurreisaun, mai ita dala ida tan haklean hamutuk liuhusi ema sira na'in-tolu ne'ebé sai sasin kona-ba akontesimentu ida-ne'e. Sira-ne'e mak ohin ita rona: Maria Madalena, Pedro, ho eskolante ne'ebé Jesus hadomi, la iha naran. Dehan de'it eskolante ne'ebé Jesus hadomi. Tuir Evanjellu Domingu Páskua ninian, mai ita bá haree sira ida-idak nia esperiénsia ne'ebé bele lori ita ho sira-nia fiar katak Jesus loos duni, nia moris hi'as duni ona. Tinan-tinan, wainhira ita selebra Páskua, konvida nafatin ita ida-idak hakarak duni la'o tuir Kristu iha dalan Páskua ninian, ita mós aprende halo pasajen ida-ne'e. I Pedro ho nia maluk sira halo saida? Sira rua hotu wainhira simu tiha novidade, halai, duni malu, lalais. Eskolante na'in-rua ne'ebé hamutuk buka Jesus ninia isin. Ida ne'ebé Jesus hadomi maski to'o uluk, tanba nia joven uitoan. Maibé nia to'o nia hein. Pedro wainhira to'o tama uluk, mak eskolante ne'ebé hadomi ne'e tama. Ida-ne'e fó hanoin mós mai ita, senioridade, katuas. Ne'ebé dala barak iha ita-nia sosiedade hahú mihis daudaun ona. Ita-nia reverénsia ba ema ne'ebé katuas, reverénsia ba ema ne'ebé ferik. Katak ita haree katuas ho ferik. Dala ruma ha'u la'o iha fatin ruma haree iha ema barak ka hanesan iha igreja mós. Joven ida tuur, katuas ida ka ferik ida mosu mai, nia hamriik fó ninia fatin, nia bá hamriik fali. Ne'e ida-ne'e, toman ida ne'ebé ita-nian, la'ós dehan uluk kedas ita-nia beiala sira husik hela ba ita kultura. Hatene hadomi, hatene respeita malu. Maibé dala ruma, mós buat hirak-ne'e komesa mihis daudaun. Atu ita ida-idak aprende mós husi hahalok hirak-ne'e. Páskua konvida ita atu hatene hakiak fila fali hahalok di'ak hirak-ne'e. Iha omilia, Kardeál mós reflete kona-ba figura importante rua seluk, Pedro no eskolante ne'ebé Jesus hadomi. Líder Igreja Katólika lokál ne'e husu sarani sira atu banati tuir eskolante sira-nia hahalok. Prezensa no auzénsia Jesus ninian iha eskolante sira-nia moris hanesan apelu ida ba transformasaun. Koko tiha Jesus nia resurreisaun, hanesan eskolante sira, ita mós, maun-alin no biin-feton sira, ita presiza iha korajen atu husik buat ne'ebé mate nian, ta'uk, ansiedade, dezesperasaun, kulpa. No kontráriu, buka hakonu ita-nia an ho ksolok, esperansa, konfiansa no pás. Ida-ne'e mak ita bele dehan karakterístika inevitavel festa Páskua ninian. Antes tama ba Semana Santa, sarani sira iha mundu tomak iha loron 40 nia laran prepara an liuhusi jejún no abstinénsia, halo karidade nu'udar dalan ida atu tuir molok selebra festa Páskua. Ekipa kobertura, GMN.